Bon, la mo pou montre zot kouma mo manz enn aloe vera. Mo pe pran mo aloe vera, mo koup li koumsa. Get bien kouma mo pe koup li. Sinp, mo nek pas mo kouto la, dousman se, e la li fini kase. Nou trouve la. E la, aster, mo pou montre zot kouma nou koumans aloe vera la. Kouma mo tir so lapo. Lerla, kouma nou lav li, lerla kouma manz sa. Donk, ou kone, kouma manz enn aloe vera, ki so fo. Si to panse li inportan, man, get li la, aprann met li dan to lakaz. So fey mari sinp, ena bann ti tas blan blan lor la, li mari sinp li. Samem kapav tir twa dan boukou bez. Get li bien, pa dir mo pa'nn dir twa, mo pe dir twa la. Mo lav fey la. Mo pran li, mo lav li. Dakor? Mo fini lav li. Lerla mo nek plis sa fey la. Get mwa, mo plis li bien sinp. Dakor? Lerla mo plis sa lagli ki ete andan la. Mo tir li. Ok? Mwa, mo tir li, nou trouve mwa, mo tir li. Sinp li. Mwa, mo tir li. Lerla mo pran sa. Dakor? Lerla mo nek lav li. Mo lav li bien prop. Ok? Mo lav li bien, bien prop. Mo trouve mo finn lav li bien prop. Lerla mo manz li. Gete kouma mo manz li. Mo manz mo aloe vera. Kouma mo manz aloe vera la? Get sa seki reste la. Sa pas li dan figir. Fer enn ti face mask pandan 10 minit. Dakor? E zot kone kifer bizin manz aloe vera, anvi konn so fonksion, zot, mo pou explik zot la. Kouma zot trouve, mo ena mo bann pie aloe vera, mo plant enn, de, trwa, kat, sink. Mo ena sink po aloe vera. Enn zour mo pou koup enn ladan, enn zour mo pou koup enn ladan, enn zour mo pou koup enn ladan, enn zour mo pou koup enn ladan. Kouma dir, toule, mo pe gagn mo enn semenn so bann aloe vera. Sannla li pe pous touzour, apre 7 zour mo revini, mo pou gagn enn ladan, apre 7 zour. Koumsa li res pouse, li res pouse. Mo ena mo aloe vera dan mo lakaz. La man, si to pou manz ver, to pou res ver, man. Mwa, partou ver, lor mo balkon osi ver, mo bann pie partou. Tan to manz ver, to pou res ver, to pa pou sek vit. Dakor? E, lor Google li dir twa, ler to manz inpe aloe vera, li bon, kouma dir, pou to bann sistem dizestif, li ramas sa bann gastritis, sa, li ramas sa bann heartburn ki nou gagn la, GERD la, lasid pe monte, to kapav sey li. Li bon pou to lapo osi, e li bon pou to bann douler. To kone mwa, ler mo gagn douler zenou, ler mo manz aloe vera la, apre mo pas li lor mo zenou. E ale, me to kapav seye, pena nanye, to pa seye sa, wi ou pa? Si to manz ver, to pou res ver. To pa pou sek vit, to anvi sek vit. Gete, pran to prekosion, met enn dan to lakaz, met enn dan to lavi. Like nou page, Rakont Nou Lasante. Nou lor YouTube si, to kapav get nou lor televizion. Ale man, bye bye.